aksidente. Mga bagay na maaaring dumating nang hindi inaasahan. Kaya mahalagang may kaalaman at habilidad sa oras ng kalamidad. Ngayon magbabigat ka na tayo amin kakailan. Nadanon man nun iti bulan ti Marso. Katkas pag-aamu tayo amin, tadta itikon ko na tayo a Fire Prevention Month. Sigun iti Proclamation No. 115-A, iti 1966, kon Proclamation No. 360, iti 1986, amang idek-deklara. At ibulan iti Marso, kas Fire Prevention Month, ito'y Pilipinas. At to'y kami mangarod tatan at taga Bureau of Fire Protection, tapno mang ipalagip manun, kadagiti rumbang nga aramidon tapno maliklikan iti urap. Umuna, siguraduhan nga naikat ka dagiti saksakan dagiti dekoryente nga gamit wenno appliances no haan nga mausar. Kun tunggal pupanaw iti pagtaungan. Sigun iti datos, masansan at ipagapuan iti uram kut dagiti na maybay-an a gamit wenno appliances a nakasaksak. May kadwa, haan tayo mo't ngayon overcharge dagiti rechargeable electronics a gamit tayo. Paan arumbang ngay parabaw dagiti kandila when no, gasera iti karton, papel when no plastic. Agusar laangan iti platito at pagparabawan, kun ikan iti basit adanong. May katlo, haan nga dapat nga isaksak iti may-maysa nga extension cord, dagiti appliances. Haan tayo mat nga ipandag iti carpets, dagiti extension cords, kun kanayon nga kitaon no adagas-gas when no nakarwar nga wire. May kaupat, kanayunan nga kitaon when no i-check dagiti sockets, outlets, kan adapters no adda na lukay iti connection na. Gaputa da ito iti pagapuan iti sparks a maysa a pagrugyan iti uram. Maikalima, bantayan dagiti lutlutuon aglalo no agprit-prito. Ti sobrang apudot ti mantika kut nadaras a pagapuan iti uram kun nadaras amang panakkel iti uram. Maikaunnam, haan mo't arumbeng a kinumpormilatan iti pagibulungan kadagiti nagsigariluan wino dagiti nagsindian nga posporo. Para iti impormasyon iti amin kakailan, dagito'y nagsigariluan kung nagsindian nga posporo kut maysa kadagiti talo nga makagapu iti ururang dito'y Pilipinas. Maikapito, kung maudi, haan mo't apo a makatulong. Iti insigida a panagvideo iti tiyempo iti uram. Rumbong kitbi at tumawag iti bombero. Dahito iti hotline, iti Bureau of Fire Protection dito ili tayo. 0917-186-4911. Sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa. Iti panangliklik iti uram, haan ka may-maysa.